Nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tálv́m wàí wa nø shøn mvyǿe. Kà vgō nø dènila Kristu rvcv́ng cèrìí nø rvgaq vle lv̀ngdø̀m bàn, lv̀ngdø̀m angni svng shá rà we íe wa dang íe. Lv̀ngdø̀m angni taq cúnshàì we nøngmaq nvng lv̀ngdø̀m angni kadø cìnge, kadø vzø̀me wa lòng shá ràì we íe. Gvrayí vsvng kaq pv́n mv́n we taq vsvngò shing sha naq we, mùng we, mvshè we, wàr we, mvshø̀ng we, yarì mvshv́lpvrá màbóng we nø mv́nshú pè Gvrayò ngø̀rdvgùng pòngbàng yv́ng lúnlv́m rvt íe. Gvray ang gvcaq vnø tní pv́n mv́n yà ngà. Yarì táì sháì yv́ng kèní shanshér pvlàcè tvrà gø vháng vlúnlv́m v̄le. Wervtnø rvgaq vle lv̀ngdø̀m mvshv́lpvrá rì lv̀ngdø̀m angni tvrà rì shá ni shá rà we tiqdang íe. Vle lv̀ngdø̀m bàn wa we nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ angni nvng kadø cìnge, kadø vzø̀me warì cv̄nshì rà we íe. Gvray shanshér mòngkà taqø kàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng vní baq wabaq di daq we mvshǿl svng cv̄nshì ràe. Kàngpè Yesu Kristu rvgaq tø̀m svng di daq lashì daq we kà nø kàgvp angli bok nvng kàgvp angshv́r bok ní taq 1560 kà døp vbá we svng gø rø lú nìe. Shanshér mòngkà bokngò angtut shvngbe taq tiqtut taq tiqkà vbá we svng yv́ng lúnshìe. Rvgaq vle lv̀ngdø̀m bàn taq kàngpè Yesuí wá dvgøm daqò we tvrà rì svng yv̀nglv́m nø tiq kàngpè Yesu nv̀mlat rvgaq tø̀m svng di daqì dvgvp vsvng dø shagóng dvtánshì nø di yà ngì. Ang vdè góng ni dvtánshì nø vní baq wabaq gø di daqe. Yabaq di daq we nø jø̀ngjǿng ni rvgaq vle lv̀ngdø̀m bàn í we íe. Mati 24 tut 27 kèní 31. Vní vsvng rì neí gø ang svng wurgáng taq vtaq yà ngà rìí gø yv̀ng lú ngòe wae. Marko 13 tut 24 ciq 27 ciq taq rø lúnshìe. Vshø̀m koqkv́m koqcíng pè dø ngø̀rdvgùng nvng tvp wa di daqe wae. Marko 13 tut 26 ciq. Nvmbat bì kàngpè Yesu Kristu nø vsvng rìí mvdǿ mò dvgvp di daqe. Di daqe mvlá nò rvtø̀ taq chv̄n vnv́n tuq daqe wa kà shø̀ nòe. Marko 13 tut 31 ciq. Kàngpè Yesu nø ngø̀rdvgùng gùngshv̀ng vl we koqkv́m í nø jórnònggùn nvng di daqe wae. Nv̀mlat baq shagóng taq di daqì weó nø bvttut màbóng long. Nv̀mlat kàngpè Yesu di daqì ke nø cv̀mré rvlìcè wáshì nø nìnà kung taq dvbǿ mò nø dvshá dvré di yà ngì. Cipshì we nøt, nøt køn nøt wáshì nø di yà ngì. Vyv̀ngcè dø cipshì yà ngì. Vsvng rìí gø ngá lò nø zerkéò we lvpat í yà ngì. Vkvt vní baq wabaq nø kàngpè Yesu svng shvngbeí noqò we vl longe. Cv́ngzà wàngcè vsvng lv́nshì dv́ngte svng dvrá dvrà nø kàngé nvng di daq we íe. Vsvng rì shvngbe mvdv̀mø vdè nø vdèí wàò we bv̀nlì dang nvng cing dø tvlē teqalv́m zìbè zílv́m bv̀nlì wà daqòe. Nøt língshì nø linlv́m cā dvbvnglv́m rvtø̀ mø̀í yabaq kàngpè Yesu Kristu di daq lòng nø shini rvgaq tø̀m mvlashì ke rvgaq tø̀mø vtiqlv́m shálv́m mvshv́lpvlá rì gvzá vl longe dvtan lú ngòe. Pàwálv́m wani vsvng rì nøt língshìlv́m tvlú dvgǿshìlv́m rvtnø íe. Mati 24 tut 37 ciq kèní 44 ciq taq shø̀ nòe. Rvcv́ngcè mvlúng mvlà nø vhú vhwaq í longe wae. Vsvng angcè pè angni gø darì Nowa bv̀n dø í longe wa kà dìng long we íe. Nowa rvp dvgǿshì nìgø dvgá vsvng rì nø màdvgǿshì, nøt màshat shø̀nkà svng pàti mvlá nò dø bø̀n longe wae. Vsvng nøt zaq we vdè shóngshì dø cv̀n we mvgvm màshvla we tvrà svng dvdórshì we yarì nø vlē lv̀ngdø̀m bà nò mvshv́l pvrá íe wa lòng shá ràe. Akvt nøngmaq dvhø̀ nøngmaq shvnvngø laqyà gvyaqshì nø rvgaq tø̀m svng shóngshì we vsvng gvzá vl lóngshà. Yalòng nø mòngkàí shø̀ nò we vlē lv̀ngdø̀m bàn svng dvgø mò we mvshv́l pvrá laqyà rì í we svng dvdvm laq rǿ ni nøt língshàí wa nø dvshatkéì we íe. Dayv́ng na ròe pamvra.